Subscriber atum mane neliphan comment nangpi bom hai guys di. Lapen jirpo jirpi atum neliphan nangpu bom mane Howraghat uptown, uptown mane paklang ha basi paklang ha di labang hai. My YouTube channels guys, do same di Howraghat uptown koson ma bi di. Paklang. Hello guys, kardom Karbi Anglong, welcome back to my YouTube channels. Guys, do pini a-vlogs abang di kadokave la neli along, neli YouTube channel along mane subscriber atum mane neliphan comment nangpi bom hai guys di. Lapen jirpo jirpi atum neliphan nangpu bom mane Howraghat uptown along mane koson ma bojar place bi neliphan paklang ha si neli nangpu bom hai guys di. Lasi non abang neli abang paklang amo pi lo di. Kadokave tang along bom pi lo di, non neli Howraghat uptown koson ma mate place abang pi di. Lasi kadokave tang paklang amo pi lo di pini a-vlogs video abang hai, Prone Vlogs family kadokave pini abang hai. Nangpaklang mo koson ma Howraghat along mane abojar mate atown koson ma pi nangthan paklang mo pi lo di. Lasi kadokave tang non abang nanglang non pi lo, non neli pali dampo Howraghat an di lake kadokave tang lang non pi lo di. Lasi neli non pali dampo pi lo, lasi nangtum video abang nanglang non pi lo. So guys, non abang ke lapu abang neli bong lo, neli bong pensi dam pi lo guys yo. Howraghat apirthe yo la sok abang yang ton pen rot lo yo non abang ke. Lake norang se lo lapu nang ta yo lang guys, jadi lapu nang ta thepik yo longle klem abang. Anpar ke lapu nang ta thepik guys yo. Chah abang yo. Lasi kadokave Prone Vlogs family non abang ke neli abang ke Howraghat uptown nangtum anta nangpaklang nang pusi nangthan pini video abang ke neli kli nang nanglitum aphan nangbonai pilo. Lasi non kadokave ta nanglang mo Prone Vlogs family ta lasi video abang lang noi, bye bye. Finally, Howraghat uptown nangle chelo guys, de yo, nanglitum hedi. Wala jirpo jirpi atum same di. Howraghat uptown koson ma bi di. Paklang ho, lang ho, lang Howraghat uptown theklong bo yo. Yo, theklong bo guys, hedi. Pini abang paklang thor bo de, kadokave ta la. Jirpo jirpi mate neli subscriber sa comment along same Howraghat uptown koson ma pi nangpaklang ha pu ya hedi. Nangpaklang ha pu abang pini abang nangpaklang thor bo de, ante kadokave atum same. Yo. Howraghat apirthe ke bisi ke suli ke la. Tomtom de ho, tomtom abang suli pik pi ya guys de. Yo. Yo. Tomtom lo Howraghat ke. Tomtom an cholo ke alam ke. Nanglang mo de. To guys, dak heno Howraghat uptown lo lasi jirpo jirpi mate neli YouTube subscribers atum comment nangpi-o neliphan Howraghat uptown nangpaklang ha koson ma di ma place mane langji pu lasi nangtum pini video abang he lang iknon. Jo, pinang cho peri ke jor alen lo guys de. Pinang sa cho peri ke jor alen lo yo. Pinang ta ke jor alen lo yo. Jo. Patheklong chelo guys pini abang de. Angton be explore amai bade malang lo. কেলে বেমাৰ ক? একো নলয়। এই কিবা এটা লৈ যা। Hebani lang yo. Nang ma bi ani mane. Mala bi hela abang ke. Non nelitum abang hedi lang neli bong abang hedi finally mane mobile back cover thoni bi guys de. Dak ta isi town lo yo. Dak ta arlo lo abang hedi abang yo. Choi peri nanglang Howraghat abang oi. Mane amar ke lang dopsi lo nama Howraghat hedi. Yo. Lang yo. Pini arwai king of lo yo, king of jor na lo de. Alam abang explore mai mobile showroom. Nang chuli. Mobile back cover ase niki? Finally non dak mane neli bong hedi, mane back cover thon dia. Back cover thakibo niki? Mobile, Oppo HS. Jo guys, lang yo. Am pam jong lam tere yo. To den jang tum lang tha video. Itu Oppo HS. Jo lang lo yo, tum ke. অলপ ভাল কিনি। Mane back cover nangthon pi lo labang ke, ke. Neli ta nanglitum Howraghat uptown mane paklang ha basi paklang ha de labang he. Pini video pan basi to na, next video.